Sino ba yan? Papa. Si Papa? Tawagin mo si Papa. Papa. Paano ka daw mag-pray? Sabi ng Papa, paano? Paano daw yung pray mo? Pikit ka, pumikit ka. Paano? Close your eyes, dali. Pangit na Chloe eh. Paano yung pray mo? Pray na, dali, ganun. Ikaw naman, ikaw. Pray na, close your eyes. Meron ba nagpe-pray na ganyan? Pangit na Chloe yan. Okay. Pray ka na, pray. Dali. Teka, teka. Incy Wincy, dali. Incy Wincy spider when not down came the rain. Rain, rain, go away ka, dali. Rain, rain, go away. Dali, dali na. Rain, rain, go low. Ganda mata.